Wäa von junt well no Hus foaren Psalm läsen? Daut freit mie. Ekj jlikj well uk. Mie es waut passieet, waut Carlos säd. Ekj läs een Dach, stoh ekj mootich opp, dan läs ekj een Psalm, dan sajcht et doa soo, ekj wensch dän soo un soo, un daut es nich fein. Soo, daut es fein, wan wie ons daut een bät trajchttuschen, nich? Woo een Psalm wie woo läsen doonen. Soo, ekj sie mootich doafäa. Ekj well mie beschaftjen met, woo vesto ekj de Psalm. Wie haben ons de latste Tiet beschaftich met Froagen von Katechism. Un daut sent feine Froagen, wieetvolle Froagen. Wie haben ons dee met de Bibel beauntwuat. Un daut Katechism, daut es een Gloowesbekjantnis. Un ekj wudd junt toroden, läst daut een poa Mol derch. Ekj hab daut jedonen nu dise Tiet, un daut es een feinet Buak, daut es eene feine Lia doahinja, daut sajcht Jesus Christus äwa aules. Daut es fein oppjestalt. Un ekj well die eene perseenelje Froag froagen. No waut luascht du? Wan du aun die denkjst, no waut luascht du? Dise Wäakj, disen Moonat, dit Joa, de näakjste Tiet vom Läwen. Waut es een Dinkj, no waut du luascht? Un wie wellen ons vondoag de latste Froag bekjikjen. Un daut es, waut es een Kjint Gottes siene Hopninj? Un wie wellen ons doa daut läsen, Titus, Kapitel 2, Varsch 11 bat 14. Titus 2, 11 bat 14. Daut sajcht doa: Wiels Gott siene seelichmoakende Jnod es fa aule Menschen vondoag jekomen. Dee lieet ons uk, de gottloose un weltliche Liedenschaften auftosajen, ons to beharschen un oprechtich un gottesferchtich en dise Welt to läwen, wäarent wie no de seelje Hopninj luaren, daut ons groota Gott un Heilaunt Jesus Christus en Harlichkjeit komen woat, dee sikj selfst hanjeef, ons von aule Onjerajchtichkjeit to raden, om fa sikj een Volkj to reinjen, daut hee selfst ieejent un daut jieren Goodet doonen well. Soo, de 11. Varsch, dee fangt doa aun met, dan sajcht hee: Wiels Gott siene seelichmoakende Jnod es fa aule Menschen vondoag jekomen. Soo, Jesus Christus, daut Opfa, daut es vondoag jekomen. Gott haft daut openboat fa de Menschen. Fa de Menschen äwa dise Welt, daut sajcht doa, aule Menschen. Un dan sajcht et doa, de seelichmoakende Jnod. Un de Froag es, waut es Jnod? Eene eefache Beschriewunk von Jnod es een Dinkj, waut du die nich vedeent hast. Du hast die dän Himmel nich vedeent. Daut deed Gott ut lautre Jnod. Leew fa die un mie. Daut sajcht doa, daut es fa aule Menschen vondoag jekomen. Nu, dee nämen daut nich aule aun, oba de Jnod es doa jewast fa aule Menschen. Wie weeten daut, dee nämen daut nich aule aun, oba dee es doa. Soo, dan Varsch 12 sajcht hee: Dee lieet ons uk, de gottloose un weltliche Liedenschaften auftosajen. Un dan woat de Froag es, waut sent de weltliche Liedenschaften? Daut sajcht doa, dise seelichmoakende Jnod, dee lieet ons, de gottloose un weltliche Liedenschaften auftosajen. Lat daut nich foaken schmock, waut de Welt auntobeeden haft. Wan daut sajcht, de Lost von dise Welt. Un een Maun, dee erkjläat Sind, es dit. Dee sajcht: Ekj jleich, waut Sind fa mie deit. Ekj kaun daut nich vedroagen, ekj jleich daut nich, waut Sind to mie deit. Een Psalm, dee schrift von dit, un dee sajcht: Ekj haud meist krakjt jejleeft, wan ekj kjikj, woo scheen de Gottloose daut jinkj. Un daut stemt, wan wie sajen, en dän Moment, waut Sind passieet, lett et veleicht scheen. Oba daut schauft nich. Un wie jleichen daut nich, waut daut to ons deit. Daut lot Schuldjefeel opp, dien Jewessen ploagt die, daut ritt goode Frind uteneen, daut deit aul dit Beeset em Läwen. Un dan sajcht daut doa soo, dee lieet ons daut auftosajen. Un wie weeten, daut de Welt äare Dinja, waut de Welt auntobeeden haft, dee lat foaken schmock. Un wie sent soo, dit bodat veleicht nich soo väl, wan ekj dit een Dinkj doo. Oba Gott siene seelichmoakende Jnod, dee lieet ons daut uk, wan daut veleicht soo lat, daut kunn fein sennen. Un wie weeten daut oba, daut to gooda Latst woat daut ons Jewessen ploagen, ons vedaumen. Un sajcht daut, daut lieet ons, daut de Dinja auftosajen, wan daut uk veleicht soo lat, daut lat schmock. Wäajen dee, waut de Welt auntobeeden haft, daut lat foaken soo, daut es bloos aula fein. Oba wie weeten daut, un Gottes Wuat lieet ons, daut daut es nich aula soo. Dan Varsch 13 sajcht hee: Wäarent wie no de seelje Hopninj luren, daut ons groota Gott un Heilaunt Jesus Christus aun Harlichkjeit komen woat. Weet jie, wie kjikjen no waut jratret. Wie kjikjen no waut bätret. Un daut es, daut Jesus Christus woat komen. Daut sajcht doa soo, wie luren no de seelje Hopninj, daut ons groota Gott, Heilaunt Jesus Christus, aun Harlichkjeit komen woat. Weet jie, dee es eemol jekomen. Dee haft daut, de Jnod openboat fa aule Menschen. Soo aus Varsch 11 sajcht. Oba dee woat wada komen. Luascht du doano? Un wan ekj die de Froag fruach, no waut luascht du? Waut es een Kjint Gottes siene Hopninj? Es luascht du no de Seelichkjeit? Luascht du, daut Jesus woat aus Kjennich trigjkomen un die metnämen? Varsch 14 sajcht doa: Dee sikj selfst hanjeef, ons von aule Onjerajchtichkjeit to raden, om sikj een Volkj to reinjen, daut hee selfst ieejent un daut jieren Goodet doonen well. Un weet jie, Gott haud, dee wäld sikj Abraham, un dan sajcht hee: Von die well ekj een Volkj moaken. Un daut Volkj Israel, daut saul mie jehieren, sajcht Gott. Von aule Velkja von de Welt, jie sent dee, waut ekj well halpen. Jie sent dee, waut ekj well biestonen. Jie sellen mien Volkj sennen, sajcht hee to Israel. Un wan wie daut gaunze Oole Tastament derchläsen, wie weeten daut, daut soo lang daut Gott met daut Volkj wia, schauft daut. Daut wia fein. Wan David Buße deed, dan jeef Gott am Sieg äwa de Fiend. Wan Gott met de Menschen wia, met daut Volkj Israel, dan schauft daut. Oba wan daut Volkj Israel eemol von Gott auflenkjen deed, un daut deeden dee ut sikj selfst, daut wia nich, daut Gott met eemol säd: Ha, nu woa ekj mol nich mea seenen, waut dee doonen. No, daut es nich de Faul doa. Daut Volkj Israel entscheid, de Kjennichs, beese Kjennichs, waut entscheiden, dee wudden beeset Läwen fieren. Un wie weeten, daut de Israeliten, dee worden veschlapt fa 70 Joa no Babel. Un daut wia bloos wäajen, dee leeten Gott nich Gott sennen. Dee wullen selfst. Oba dan kjeem Jesus. Soo aus Varsch 11 sajcht, de seelichmoakende Jnod es fa aul nu. Daut sajcht, nu haft hee sikj een Volkj jewält, waut sient es. Oba daut es nich mea eene Staut. Daut es nich mea bloos daut eene Launt. Daut sent wie Christen, waut aun Jesus Christus jleewen, aus Har un Heilaunt. Wie sent Gott sien Volkj, wan wie de seelichmoakende Jnod aunnämen. Daut Opfa, waut Jesus kjeem doastalen, moakt ons Poat von Gott sien Kjarpa un von sien Volkj. Un dan sajcht de latste Enj von Varsch 14, daut hee selfst ieejent un daut jieren Goodet doonen well. Kjemt daut bie die schwoa, Goodet doonen? Du west jieren waut Feinet doonen un daut kjemt bloos nich no. Ooda beschäftichst du die met Gott sien Wuat soo väl, daut daut aul aun die faustjewortelt es? Un wan du aun heavy earth wäa steit met een tweeden Jereif, daut du kjemmascht die doa nich om. Ooda du halst stell un kjrichst noch, wan du von diene Tiet wajchnemst, du halpst dän. Un daut es bloos een kjlienet Biespel von Goodet doonen. Daut sajcht, Gott sien Volkj, dee well Goodet doonen. Well wie Goodet doonen ooda well wie nich? Daut es de Froag. Well wie ons Filippa Kapitel 3, Varsch 20 un 21 läsen. Filippa 3, 20 un 21, daut sajcht doa: Ons Birjarajcht oba es em Himmel. Un wie luren aul doano, daut ons Heilaunt un Har Jesus Christus von doa komen woat. Hee woat derch siene Krauft, derch dee hee sikj aules unjadon moakt, onsen nuschtjen Kjarpa omendren, soo daut dee sien veharlichten Kjarpa likjnen woat. Un weet jie, daut sajcht doa, ons Birjarajcht es em Himmel. Wäa weet, waut een Birjarajcht es? Een Oafgoot. Daut es een Citizenship. Un ekj weet, wie Dietsche, wie sent soo, wan wie eemol Citizen han, un de States Knoda, dan ha wie daut jebut. Nä? Daut saul ons Velangen sennen met Gott sien Wuat. Gott sajcht, Jesus sajcht, jie woaren Poat aun han vom Himmel. Jesus säd to siene Jinja un to de Menschen hia: Wan ekj mott veloten, wäajen ekj woa junt doa eene Städ reed moaken. Un wan ekj ieescht trigjkom, dan woa ekj junt doa han holen, dan woa jie met mie toop sennen. Hia sajcht hee, ons Birjarajcht es em Himmel. Wie woaren Poat sennen von daut, wie woaren nich bloos Jast sennen. Wan wie aun Jesus fausthoolen, aun de seelichmoakende Jnod, waut dee doa to beeden haft fa ons, dee woaren fausthoolen, dan woa wie Poat sennen vom Himmel. Wäa well daut nich? Dan sajcht hee: Un wie luren aul doano, daut ons Heilaunt un Har Jesus Christus von doa komen woat. Un dit es de Varsch, waut de Froag beauntwuaden deit, waut ekj die daut ieeschte fruach. No waut luascht du? Luascht du, daut de Har Jesus saul trigjkomen? Ooda luascht du noch nich? Hast du too väl goode Dinja hia noch en dise Welt? Un weet jie, wie wellen ons dit werkjlich deep froagen. Waut es die hia too schod? Un ekj un miene Fru, wie doonen Hus buen. Un daut späat soo, wie kjennen bloos aul nich wachten, om doa nenntotrakjen, wäajen wie wonen en Spikja un daut jeit scheen, oba daut es nich soo aus wie daut wudden jlikjen. Un ekj äwaläd, waut ekj dit reed moaken deed. Un ekj docht aun, woo wudd daut sennen, wan wie daut groots reed han un daut es fein un wie jlikjen daut un wie wellen doa nenntrakjen un wie komen nich reed, wäajen Jesus kjemt trigj. Wudd ons daut schod sennen? Kom jie met, met waut ekj meen? Ekj must mie doa werkjlich nenloten, es mie ieescht waut hia opp dise Ieed schod, daut ekj well han, Jesus saul noch een bät wachten met trigjkomen. Froag die dee Froag. Ekj deed en mie daut wee, wäajen ekj mott bloos toostonen, ekj sie Mensch, ekj sie Fleesch. Oba ekj well bekjanen to Jesus, weetst waut, halp mie loos to komen von irdische Dinja, daut ekj woa kjikjen, waut du hast. Un ekj woa de Junges froagen, de Jugendjunges. Wan du wurscht jenuach Jelt han toopjeschooten, du foascht no de Agencia un kjafst die een nieet Koa, saj, na, waut daut es, ekj kjan de Koa nich soo väl, niea Truck, waut emma. Un du best oppem Wajch doahan, gaunz emotional, un Jesus kjemt trigj, wudd die daut schod sennen, daut du weens nich hast kunt dän Truck foaren? Hia kom met de Froag, waut ekj well froagen. De baste Dinj, waut ons hia em Läwen kunn passieren, es nich mol een Schauten von woo fein de Himmel woat sennen. Wie han foaken Dinja, wua wie met Weedoag no luren. Lua wie met Weedoag, daut Jesus saul trigjkomen? Ooda vejät wie daut aule Dach, daut Jesus woat een Dach trigjkomen? Un wie han Dinja hia opp Ieed, waut ons schod sent, waut fein sent. Wan wie doaraun denkjen, wan wie daut aun ons Werkjlichkjeit loten woaren, daut Jesus woat trigjkomen. Wie weeten nich wanea, oba wie weeten, daut de Dach, dee nodat sikj jieda Dach. Wan Gott haft jesajcht, dee woat Un wan dee waut jesajcht haft, dan woat passieren. De Varsch 21 sajcht: Hee woat derch siene Krauft, derch dee hee sikj auleen unjadon moakt, derch dee hee sikj aules unjadon moakt, onsen nuschtjen Kjarpa omendren, soo daut dee sienen veharlichten Kjarpa likjnen woat. Un weet jie, wuarom daut Fleesch foaken un meist emma ne Sind bloos well un well un well? Wäajen daut sajcht hia soo, de Kjarpa woat nich em Himmel komen. De Kjarpa es von dise Ieed, daut Fleesch, waut die aule Dach bloos well moaken sindjen un sindjen un daut Jerot to han. Paulus sajcht, daut waut ekj well doonen, doo ekj nich, daut waut ekj nich well doonen, doo ekj. Wäajen dee sajcht, wie sent em Fleesch. Un daut sajcht, wan du foaken aun denkjst, wuarom well ekj bloos sindjen? Wuarom es mien Fleesch soo hinjaraun doano? Es daut Fleesch woat nich Poat sennen vom Himmel. Daut sajcht hia soo, onsen nuschtjen Kjarpa woat hee omendren, daut dee sienen veharlichten Kjarpa likjnen woat. Weet jie, wie woaren nich soo dit bliewen. Un ekj vetal hia soo dit to Christen, wäajen de Froag, waut wie ons froagen, es, waut es een Gotteskjint siene Hopninj? Onse Hopninj es, daut Jesus woat trigjkomen. Un dee woat onse Kjarpasch veendren. De Kjarpasch, waut em Grauf jelajcht sent aul, dee woaren oppstonen un dee woaren veendat woaren, dee woaren met Jesus toop sennen. Fa aule Eewichkjeit. Wäa de seelichmoakende Jnod aunnemt. Wan wie Hebräa Kapitel 10, Varsch 23 bat 25 läsen. Daut sajcht doa soo: Well wie doaraun fausthoolen, de Hopninj to bekjanen un daut auntotwiewlen, wiels dee, dee daut Vespräakjen jejäft haft, es tru. Well wie toophoolen un ons unjarenaunda aunspornen, en goode Woakjen Leew to bewiesen. Von de Vesaumlunk wajchbliewen, soo aus eenje doonen, daut well wie nich, oba väl leewa ons unjarenaunda Moot toospräakjen. Daut es wichtich, wiels de latste Dach noda kjemt, soo aus jie seenen kjennen. Soo, de 23. Varsch, dee sajcht doa soo: Well wie fausthoolen, well wie doaraun fausthoolen, de Hopninj to bekjanen. Well wie to Menschen bekjanen, dee daut frie un dietlich rutjäwen. Weetst waut? Jesus haft Jnod fa die. Ekj hab die aunjenomen, hast du uk aul. Daut sajcht, du bekjan daut. Sto daut too. Un saj Menschen daut. Un daut auntotwiewlen, wiels dee, dee daut Vespräakjen jeft, es tru. Un weet jie, foaken es de Froag, un dee kjemt äwadäl, besonda Menschen, waut daut Evangelium nich jleewen. Ekj hab de Froag foaken jefroacht jekjräajen. Sajcht, doa passieet nuscht. Doa sent aul 2000 Joa von waut Jesus säd, dee wudd trigjkomen, daut es noch emma nich. Woo jleefst du noch emma aun daut? Oba dis Varsch, dee sajcht hia, wie wellen nich twiewlen, wäajen dee, dee dit vesproaken haft, dee es tru. Un wie kjennen daut derch de rein gaunze Bibel läsen, wan Gott waut jesajcht haft, daut passieet, wäajen dee es tru. Wan dee sajcht, daut Jesus woat trigjkomen un dee woat aun sienen Nomen jleewen, daut dee woat dee metnämen, dee woaren fa eewich met am toop läwen, daut woat passieren. Bloos de Froag es, lu wie aul doano? Sent wie reed en ons Läwen Dinja hia opp de Ieed auftosajen? Krakjt dan, wan daut uk soone Dinja sent, wua wie no luren. Wie wellen aule Dinja, wua wie no luren en dit Läwen, läaja han, aus waut wie luren, no Gott saul komen. Ekj mott mie werkjlich priefen, aus ekj doano lua, aus ekj nich doo. Un de Froag es fa ons aula. Un dan sajcht dee, Varsch 24: Well wie toophoolen un ons unjarenaunda aunspornen, en goode Woakjen Leew to bewiesen. Weet jie, aus Kjarpa Jesu Christi, Jlieda aun sien Kjarpa, Daut sajcht, wan wie toophoolen. Wie kjennen ons veleicht strieden met Dinja, woo wie Dinja buen, woo wie Dinja opp dise Welt doonen. Oba wan daut kjemt toom Gloowen läwen, dan woa wie ons eenjen. Toophoolen en Leew. Un dan sajcht de Varsch 25: Von de Vesaumlunk wajchbliewen, soo aus eenje doonen, daut well wie nich, oba väl leewa ons unjarenaunda Moot toospräakjen. Weet jie, de Jemeent, daut es nich een Dinkj, waut du un ekj han ons utjedocht. Daut kjemt von Gott. Dee weet daut, daut du auleen kaust daut nich. Un waut passieet, wan wie eene Fogata han, een Fia, un wie doa met eemol een bät Holt, waut jescheit brent, daut bie Sied han lajen? Waut passieet met daut? Daut jeit ut. Daut kaun nich bestonen bliewen. Ons fält ons Omsorj toom ons denkjen halpen un ons en Leew unjarenaunda oppbuen met de Schreft. De Jemeent es doa, haft Jesus sikj utjedocht un daut es waut Feinet. Daut es toom ons Omsorj en Leew oppbuen un en Gott sien Wuat. Un dan sajcht daut latste Enj von dän Varsch, daut es wichtich, wäajens de latste Dach noda kjemt, soo aus jie seenen kjennen. Un wie seenen daut opp een Deel Städen aul, daut Dinja passieren, waut de Bibel sajcht, waut noch woaren passieren. De latste Dach kjemt noda. Woa wie toophoolen aun de Jnod, aun de seelichmoakende Jnod, woa wie toophoolen aun Leew. Woa wie ons noch 1. Petrus, Kapitel 1, Varsch 3 un 4 läsen. Daut sajcht doa soo, 1. Petrus 1, Varsch 3 un 4: Loft Gott, onsen Harn Jesus Christus sien Voda, wiels sien Metlieden wia soo groot, daut hee ons nie jebuaren haft to eene läwendje Hopninj, doaderch daut hee Jesus Christus vom Doot oppwakjt. Wie han eene Hopninj, eene läwendje Hopninj. Un ekj jleich daut, soo aus Carlos daut latst erkjläaren deed, es, wan wie aun Jesus jleewen, dan haft de Eewichkjeit fa ons aul aunjefongen. De Kjarpa woat bloos veendat woaren. Wie woaren met Jesus toop sennen. Daut haft aunjefongen. Un daut sajcht, wie wellen Gott lowen un priesen, daut hee ons haft Poat jemoakt von sien Volkj, wan wie aun am jleewen. Varsch 4 sajcht: Un to een Oafgoot, daut nich vekomen, vegonen ooda vewalkjen kaun, daut fa ons em Himmel bewoat woat. Weet jie, wie weeten daut, wan wie hia soo uk een feinet Hus buen, feine Foatieja han, daut baste kjennen han, waut ons kunn jankren, daut woat vegonen. Daut blift nich nie. De Hiesa bräakjen twei, Foatieja woaren vebrukt. Oba daut sajcht hia soo, du hast een Oafgoot, waut du dise Dinja nich woascht han. Daut woat nich vewalkjen, daut woat nich vekomen un daut woat nich vegonen. Daut woat emma sennen. Un doa woa wie aun fausthoolen. Woa wie ons noch de latste Varschen läsen en Openboarunk 21, Varsch 3 un 4. Johanes haft de Vision, waut Jesus am jeef, un daut sajcht doa: Un ekj, Johanes, hieed eene lude Stemm vom Himmel sajen: Kjikj eemol, nu es Gott siene Woninj mank de Menschen. Un hee woat met an toop wonen, un see woaren sien Volkj sennen, un Gott selfst woat met an sennen un äa Gott sennen. Un Gott woat an aule Tronen von de Uagen waschen. Doa woat kjeen Doot ooda Trua, Hielen, Weedoag mea sennen, wiels waut verhäa wia, es veschwungen. Miene Froag aun die es: Jleefst du dit? Jleefst du daut von gaunzem Hoaten? Daut sajcht, Gott haud sikj een Volkj jewält. Derch Jesus, daut Opfa, waut hee brocht, wäa emma aun am jleeft, daut es Poat von daut Volkj. Un dan sajcht Gott hia soo: Nu es Gott siene Woninj mank de Menschen. Kunn daut harlicha sennen aus daut? Kunn waut Bätret passieren aus daut? Un wan wie denkjen aun Dinja, waut ons hia soo en dit Läwen scheen gonen un fein sent, wie jleichen daut. Soo aus ekj säd, daut es nich een Schauten von woo fein de Himmel woat sennen, wäajen Gott selfst woat mank de Menschen wonen. Luascht du, daut Jesus saul trigjkomen un die von hia wajchholen? Well wie ons de Froag froagen. Varsch 4 sajcht dan noch: Un Gott woat an aule Tronen von de Uagen waschen. Doa woat kjeen Doot, Trua, Hielen, Weedoag mea sennen, wiels waut verhäa wia, es veschwungen. Wan wie aus Kjinja Gottes toophoolen un Leew de Bibel kjanen lieren, Gott sien Wuat kjanen lieren un Leew toophoolen, wan wie lieren Gott ferchten, wan wie de Bibel läsen met daut Uag von: Ekj well Gott aunfangen to ferchten. Ekj well mie ferchten fa Gott, wäajen daut es dee, waut die kaun vedaumen, un daut es dee, waut die kaun raden. De Entscheidunk es noch emma diene. Oba de Froag es: Lieescht du, daut Jesus saul komen? Lieescht du no Jesus sien tweedet Mol komen? Ooda sent die Dinja hia em Läwen noch too schol un du sajchst to Jesus: Lass een bät wachten? Ooda sent wie met opne Oarms reed, wan Jesus kjemt, metfoaren? Wan wie ons de Froag froagen, wan doa Dinja sent, waut aun ons Läwen sellen endren, dan woa wie daut loten endren. Wan wie aun ons Läwen schaufen, daut daut eensje un daut Ziel, waut wie em Läwen haben, es, daut wie woaren reed sennen, wan Jesus kjemt. Un de Eewichkjeit aunfangen met Jesus toop. Lot ons toop bäden. Voda em Himmel, wie danken die fa dien Wuat. Wie bäden, daut du woascht ons halpen, daut wie daut woaren bäta kjanen lieren. Herr, wie wellen dien Wuat ferchten. Wie wellen die ferchten. Wie wellen Menschen diene Jnod, diene seelichmoakende Jnod metdeelen. Herr, halp ons, daut wie woaren ons nich schämen met dien Wuat. Wäajen du sajchst, wan wie woaren, dan woascht du die met ons schämen. Herr, halp ons frie, dietlich un driest dien Wuat to prädjen, soo aus daut es oppjeschräwen worden. Halp ons, Gott, dien Wuat kjraftich mank ons Läwen haben. Wie froagen, aus du ons woascht beschitzen derch dise Wäakj. Un Herr, ekj bäd, jeff ons Menschen, lot ons Menschen bejäajnen, waut die fält, waut doa sieekjen no die, daut wie ons woaren bejäajnen met dee un dee diene Jnod metdeelen. Un wan de Tiet kjemt, dan halp ons nich bleed to sennen met dien Wuat. Driest un brow dien Wuat to prädjen, Herr. En Jesus sienen Nomen bäd wie daut. Amen.